ngasisu channel asina puduna lakchari mayamgi awa pothanabagidamagta phungawari Taibang mina Unsha Khuikhiba Amadi nam Ponkhiba wari Thaina mamangaida miga laiga samnaringai korong nomagi numitta tengbanbagi mapuna malem taibang panba asida lairiba thawai panba mi sa nga til kang achat chattaba pumnamak magi mapunsi chengjel pirage ningladuna tarang laipau piraduna thawai panba pungnamakpu magi manakta lau haiduna kaukhatlami mahaki mafamda hana yaurakpa thawai panba kanglup aduda sidayai nadayai matik mayai piduna siba naidaba sidaba haibadu pigani haina lauthoklami wafam adu tamada thawai panba pumnamak magi sintha loisinduna thuna yangna taibang mapu sidabagi manakta lakjare aduga nanai aikhoi kaubibabu kari karamba thauram leibage haina hangjarami matam aduda taibang mapuna malem taibang panba asida taibang kumhai yauduna lairiba thawai panba pumnamak ngasi aina nakhoibu kaubadi atai karigi sunatte nakhoina punsigadaba chahi masing loidam thasing piramlage khanduna kaubani aduna haujikti nakhoigi luchingba amamamna nakhoina punsiningba chahi masing ninaro haibirei asumna thawai panba pumnamakna taibang mapugi mafamda punsi niba laknaba matamda lil hairiba mapukna mathana chatpa aduga kwa khairiba amuba uchek asiga makhoi ani asina ihan hana yauraklami taibang mapuna lauthokibagi matung inna siba naidaba haibasi lin amasung kwak makhoi anida pibiki maram asidagi lin amasung kwak ani asi mapunsida kanagumba thawai panba amana hapidriba makhai maranai matomta siba naikide aduga amana linna ngasi phawbada maku huduna lairiba asi mahak siba naidanaba anauba mapunsigi saruk ama hapchilibani masigi matungda thawai panbasing adugi luchingba amamamta oina mapu sidabagi manakta sangduna makhoigi apamba sahi masing ninarami matam aduda yongna nana ekhoidi sahi chama punsiningi haijaki taibang mapuna phare nakhoina ningliba adu thungjaro haina pibiki yonggi mathangda samu amuk changlakle samu su yongumna sahi chama pibiyu haijere madusu chingu sidabana harau pithokre asumna mathang makhoigi mapunsi ninakibana taibang miyoibasingi matang yauragle taibang miyoibasingdi yamna thengna lakpa maramna kanana chahi kaya ninaki khanghaudabana chahi yankhai punchijage haiduna nijaki matam aduda taibang miyoibada taibang mapuna sauna yengnaga nakhoina ningba thungjaro haibiki asumna thawai panba pumnamakna magi mapunsi ninaduna halakpada lambida yong amasung samubu taibang miyoibana thengnarure taibang mina yong nanga samu nangadi chahi kaya nira I hanglami maduda yong amasung samuna aikhoidi chahi chama nira I hairaga nangidi chahi kaya nira I haina amuk hanglami matamduda taibang mina pakum amatta pidana mamitta pirang chinthaduna khonjen thokna hikna kapthorakle yong amasung samuna taibang mina kaplibadu karigino hangjabada aigidi taibang mapuna chairakadra kibadagi yamna haihaude chahi yankhai tamak nirakle aidi nakhoidagi chahi hana loiduna nganna siba tare haina hairaklami taibang migi nungai taba matau adu ubada yong amasung samuna makhoidagi chahi kunmanga khaibirage aduga nakhoigi chahi chama punchijaro haina haibirakle phare adudi akhoina ngangnaribo wafam asi taibang mapugida amutang chatuna hangatlusi haiduna taibang mina hairakle yongsu samusu yaraduna makhoi ahum taibang mapugi manakta laklaga pau khudimak tamnare makhoigi mawa hai taraga taibang mapuna phare
Nakoina hainariba adu aishu yarage adubu Taibang miyoibana tunglam chatki mirol phawbada makhoi chahi yankhai amadi yongdagi kunmanga amasung samudagi kunmanga lauki haibasi khudam oina lehongnaba Taibang mina makoina nijaba chahi yankhai adu phawbadi aina makoigi damak pikhraba chahi nina Taibang mi haiba saktam ado kari amata kaidana mapop tingna unsa khuidana lejarasanu makoigi chahi yankhai adu loiraga yongdagi lagba chahi adu hek lansilakpada Taibang mi singse yonggi matawgumna unsa khuiba sukpa oirasanu aduga yonggi chahi loiduna samugi chahi hek lansilakpada Taibang mi singdo samugumna khwang konduna manam polasanu haiki maram asidagi Taibang mina masagi chahi yankhai hek henbadagi yonggi chahi changsilaktuna unsa khuiba amadi sukpa hauki aduga samugi chahi laklaba matamda Taibang mina maukhang konduna nam ponki